ovo tu ispred ogromni hod. Gdje je ovo? Ajde to, rekao smo sve malo stani. Dobro je, vraćamo je. Eto se opet samo tu treba stani. Uzmem se rukom, pičku moću. Udormal. Šta si dobro? I onda ću ne tu ispred hod. Vidiš, sad sve ovako brišemo. Kako je sve? Kao ajsno živi, nemaš možda. Ovdje uđemo, mora malo išli. Ovdje? Ovdje išli. Kako tu? Evo, jesu to spremno. Dobro je šta je, ovo nas je vrijeme spasilo. Služe. Što možda ljudi smo morali, ovo što je. Ovdje evo 2 dana se umre već, evo ne bi da je... Ja rekam, nismo prije fugirali. Kako smo čuli na varanje? Mene mi je lakše ono radi nego ovo. Ja podobno, onda vrlo naučit, a ja imam gudika. Ja fino sam, ma dobro je to. To sam